အားလုံးသော ဓမ္မမိတ်ဆွေသူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့၏ မိမိတို့ကြံစည်သမျှသော ကောင်းမှုမင်္ဂလာအဖြာဖြာတို့ ဖြစ်ပေါ်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကြီးကို ဆက်လက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှာဖြစ်ပါတယ်။ မဟာပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို ယခုချိန် ဒုတိယမြောက်အုပ်ကို စတင်ရွတ်ဖတ်မှာဖြစ်ပါတယ်။ အကြိမ်ရေအားဖြင့်တော့ 16 ခုမြောက်၊ 16 ကြိမ်မြောက်ကို ဆက်လက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှာဖြစ်ပါတယ်။ မဟာပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို ဆက်လက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှုမပြုခင် အနေကဇာတိ သံသာရံ စရှိသော ဘုရားရှိခိုးဂါထာတော်တို့ဖြင့် ဘုရားရှိခိုးပူဇော်မှာဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Aneka jāti saṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi sabbadhi phāsukappakkā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ kkhayamajjhagā avijjā paccayā saṅkhārā saṅkhārā paccayā viññāṇaṃ viññāṇaṃ paccayā nāmarūpaṃ nāmarūpa paccayā saḷāyatanaṃ saḷāyatana paccayā phasso phassa paccayā vedanā vedanā paccayā taṇhā taṇhā paccayā upādānaṃ upādāna paccayā bhavo bhava paccayā jāti jāti paccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevaṃ dukkhādomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya dveva asesa virāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevaṃ dukkhādomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā have pātubhavanti dhammā athāpito cāyato brāhmaṇassa athassa kaṅkhā va bhayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ avedi. Yadā have pātubhavanti dhammā athāpito cāyato brāhmaṇassa virūpayaṃ tiṭṭhati mārasenā suriyo va obhāseyya maṇḍalikaṃ. Hetupaccayo ārammaṇapaccayo adhipatipaccayo anantarapaccayo samanantarapaccayo sahajātapaccayo aññamaññapaccayo nissayapaccayo upanissayapaccayo purejātapaccayo pacchājātapaccayo āsevanapaccayo kammapaccayo vipākapaccayo āhārapaccayo indriyapaccayo jhānapaccayo maggapaccayo sampayuttapaccayo vippayuttapaccayo atthipaccayo natthipaccayo vigatapaccayo avigatapaccayoti. Jayanto bodhiyā mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Aneka jāti saṃsāraṃ အစရှိသော ဘုရားရှိခိုးဂါထာတော်တို့ဖြင့် ဘုရားရှိခိုးပူဇော်ပြီးသည့်နောက် မဟာပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို အပိုင်း 16 ခုမြောက် ဒုတိယအုပ်ကို စတင်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှာဖြစ်ပါတယ်။ တိကပဋ္ဌာနပါဠိ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Vitakkattīkāpaṭicchāvādapaccayānuloma vibhaṅgavādahetu. Savitakkasavicāraṃ dhammaṃ paṭicca. Savitakkasavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Savitakkasavicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhī paṭicca eko khandho, dve khandhī paṭicca dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe savitakkasavicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, piyāla dve khandhī paṭicca dve khandhā. Savitakkasavicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkavicāramattro dhammo uppajjati hetupaccayā. Savitakkasavicāre khandhe paṭicca vitakko, paṭisandhikkhaṇe savitakkasavicāre khandhe paṭicca vitakko. Savitakkasavicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Tavitakkā tavicārā khandhe paṭiccasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe. Tavitakkā tavicārā khandhe paṭiccakhandhataṃ rūpaṃ. Tavitakkā tavicāraṃ dhammaṃ paṭicca tavitakkā tavicāro ca avitakkā avicāro ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tavitakkā tavicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ piyāla dve khandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe. Tavitakkā tavicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā khandhatañca rūpaṃ piyāla dve khandhe paṭicca dve khandhā khandhatañca rūpaṃ. Tavitakkā tavicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkā vicārammatto ca avitakkā avicāro ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tavitakkā tavicāre khandhe paṭicca vitakko cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe. Tavitakkā tavicāre khandhe paṭicca vitakko khandhatañca rūpaṃ. Tavitakkā tavicāraṃ dhammaṃ paṭicca tavitakkā tavicāro ca avitakkā vicārammatto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tavitakkā tavicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā vitakko ca piyāla dve khandhe paṭicca dve khandhā vitakko ca paṭisandhikkhaṇe. Tavitakkā tavicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā vitakko ca piyāla dve khandhe paṭicca dve khandhā vitakko ca. Tavitakkā tavicāraṃ dhammaṃ paṭicca tavitakkā tavicāro ca avitakkā vicārammatto ca avitakkā avicāro ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tavitakkā tavicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā vitakko ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ piyāla dve khandhe paṭicca dve khandhā vitakko ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe. Tavitakkā tavicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā vitakko ca khandhatañca rūpaṃ piyāla dve khandhe paṭicca dve khandhā vitakko ca khandhatañca rūpaṃ. Avitakkā vicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca avitakkā vicāramatto dhammo uppajjati hetupaccayā. Avitakkā vicāramattaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā piyāla dve khandhe paṭicca dve khandhā paṭisandhikkhaṇe. Avitakkā vicāramattaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā piyāla dve khandhe paṭicca dve khandhā avitakkā vicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca tavitakkā tavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Vitakkaṃ paṭicca tavitakkā tavicārā khandhā paṭisandhikkhaṇe. Vitakkaṃ paṭicca tavitakkā tavicārā khandhā avitakkā vicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca avitakkā avicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Avitakkā vicāramatte khandhe paṭicca vicāro cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Vitakkaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe. Avitakkā vicāramatte khandhe paṭicca vicāro khandhatañca rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe. Vitakkaṃ paṭicca khandhataṃ rūpaṃ avitakkā vicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca tavitakkā tavicāro ca avitakkā avicāro ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vitakkaṃ paṭicca tavitakkā tavicārā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe. Vitakkaṃ paṭicca tavitakkā tavicārā khandhā khandhatañca rūpaṃ avitakkā vicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca avitakkā vicāramato ca avitakkā avicāro ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Avitakkā vicāramattaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā vicāro ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ piyāla dve khandhe paṭicca dve khandhā vicāro ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe. Avitakkā vicāramattaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā vicāro ca khandhatañca rūpaṃ piyāla dve khandhe paṭicca dve khandhā vicāro ca khandhatañca rūpaṃ avitakkā avicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkā avicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Avitakkā avicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ piyāla dve khandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vicāraṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe. Avitakkā avicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā khandhatañca rūpaṃ piyāla dve khandhe paṭicca dve khandhā khandhatañca rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe. Vicāraṃ paṭicca khandhataṃ rūpaṃ khandhe paṭicca viṭū viṭuṃ paṭicca khandhā vicāraṃ paṭicca viṭū viṭuṃ paṭicca vicāro ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā piyāla mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ khandhataṃ rūpaṃ uppāda rūpaṃ avitakkā avicāraṃ dhammaṃ paṭicca tavitakkā tavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Paṭisandhikkhaṇe viṭuṃ paṭicca tavitakkā tavicārā khandhā Avitakkā avicārā dhammaṃ paṭicca avitakkavicāro vicāramatto dhammo uppajjati hetupaccayaṃ vicāraṃ paṭicca avitakkavicāramattā khandhā paṭisandikkhaṇe vicāraṃ paṭicca avitakkavicāramattā khandhā paṭisandikkhaṇe vuṭṭhuṃ paṭicca avitakkavicāramattā khandhā paṭisandikkhaṇe vuṭṭhuṃ paṭicca vitakko. Avitakkā avicāraṃ dhammaṃ paṭicca savitakko savicāro ca avitakkavicāro ca dhammā uppajjanti hetupaccayaṃ paṭisandikkhaṇe vuṭṭhuṃ paṭicca savitakka savicārā khandhā mahābhūte paṭicca kaṭattha rūpaṃ. Avitakkā avicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkavicāramatto ca avitakkavicāro ca dhammā uppajjanti hetupaccayaṃ vicāraṃ paṭicca avitakkavicāramattā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭisandikkhaṇe vicāraṃ paṭicca avitakkavicāramattā khandhā kaṭattha ca rūpaṃ paṭisandikkhaṇe vuṭṭhuṃ paṭicca avitakkavicāramattā khandhā mahābhūte paṭicca kaṭattha rūpaṃ paṭisandikkhaṇe vuṭṭhuṃ paṭicca vitakko. Mahābhūte paṭicca kaṭattha rūpaṃ paṭisandikkhaṇe vuṭṭhuṃ paṭicca avitakkavicāramattā khandhā ca vicāro ca. Avitakkā avicāraṃ dhammaṃ paṭicca savitakko savicāro ca avitakkavicāramatto ca dhammā uppajjanti hetupaccayaṃ paṭisandikkhaṇe vuṭṭhuṃ paṭicca savitakka savicārā khandhā ca vitakko ca. Avitakkā avicāraṃ dhammaṃ paṭicca savitakko savicāro ca avitakkavicāramatto ca avitakkavicāro ca dhammā uppajjanti hetupaccayaṃ paṭisandikkhaṇe vuṭṭhuṃ paṭicca savitakka savicārā khandhā savitakka savicārā khandhā ca vitakko ca mahābhūte paṭicca katattha rūpaṃ. Savitakka savicārañca avitakka avicārañca dhammaṃ paṭicca savitakka savicāro dhammo uppajjati hetupaccayaṃ paṭisandikkhaṇe savitakka savicāraṃ ekaṃ khandhañca vuṭṭhuñca paṭicca tayo khandhapariyāyā dve khandhe ca vuṭṭhuñca paṭicca dve khandhā. Savitakka savicārañca avitakka avicārañca dhammaṃ paṭicca avitakkavicāramato dhammo uppajjati hetupaccayaṃ paṭisandikkhaṇe savitakka savicāre khandhe ca vuṭṭhuñca paṭicca vitakko. Savitakka savicārañca avitakka avicārañca dhammaṃ paṭicca avitakka avicāro dhammo uppajjati hetupaccayaṃ savitakka savicāre khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandikkhaṇe savitakka savicāre khandhe ca mahābhūte ca paṭicca katattha rūpaṃ. Savitakka savicārañca avitakka avicārañca dhammaṃ paṭicca savitakka savicāro ca avitakkavicāro avicāro ca dhammā uppajjanti hetupaccayaṃ paṭisandikkhaṇe savitakka savicāraṃ ekaṃ khandhañca vuṭṭhuñca paṭicca tayo khandhapariyāyā dve khandhe ca vuṭṭhuñca paṭicca dve khandhā. Savitakka savicāre khandhe ca mahābhūte ca paṭicca katattha rūpaṃ. Savitakka savicārañca avitakka avicārañca dhammaṃ paṭicca avitakkavicāramato ca avitakka avicāro ca dhammā uppajjanti hetupaccayaṃ paṭisandikkhaṇe savitakka savicāre khandhe ca vuṭṭhuñca paṭicca vitakko. Savitakka savicāre khandhe ca mahābhūte ca paṭicca katattha rūpaṃ. Savitakka savicārañca avitakka avicārañca dhammaṃ paṭicca savitakka savicāro ca avitakkavicāramato ca dhammā uppajjanti hetupaccayaṃ paṭisandikkhaṇe. Paṭisandikkhaṇe savitakka savicāraṃ ekaṃ khandhañca vuṭṭhuñca paṭicca tayo khandhā vitakko ca pariyāyā dve khandhe ca vuṭṭhuñca paṭicca dve khandhā vitakko ca. Savitakka savicārañca avitakka avicārañca dhammaṃ paṭicca savitakka savicāro ca avitakkavicāramato ca avitakka avicāro ca dhammā uppajjanti hetupaccayaṃ paṭisandikkhaṇe savitakka savicāraṃ ekaṃ khandhañca vuṭṭhuñca paṭicca tayo khandhā vitakko ca pariyāyā dve khandhe ca vuṭṭhuñca paṭicca dve khandhā vitakko ca. Savitakka savicāre khandhe ca mahābhūte ca paṭicca katattha rūpaṃ. Avitakkavicāramattañca avitakka avicārañca dhammaṃ paṭicca Dvitakkavitāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Paṭisandhikkhaṇe vitakkassa vutthaṃ paṭicca dvitakkavitārakkhandhā. Avitakkavicāramattañca avitakkavicārañca dhammaṃ paṭicca avitakkavitāramatto dhammo uppajjati hetupaccayā. Avitakkavicāramattaṃ ekaṃ khandhañca vicārañca paṭicca tayo khandhā paññāya. Dve khandhe ca vicārañca paṭicca dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe avitakkavicāramattaṃ ekaṃ khandhañca vicārañca paṭicca tayo khandhā paññāya. Dve khandhe ca vicārañca paṭicca dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe avitakkavicāramattaṃ ekaṃ khandhañca vutthaṃ paṭicca tayo khandhā paññāya. Dve khandhe ca vutthaṃ paṭicca dve khandhā. Avitakkavicāramattañca avitakkavicārañca dhammaṃ paṭicca avitakkavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Avitakkavicāramatte khandhe ca vicārañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Avitakkavicāramatte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vitakkañca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe avitakkavicāramatte khandhe ca vicārañca paṭicca katattā rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe avitakkavicāramatte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca katattā rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe vitakkañca mahābhūte ca paṭicca katattā rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe avitakkavicāramatte khandhe ca vutthaṃ paṭicca vicāro. Avitakkavicāramattañca avitakkavicārañca dhammaṃ paṭicca dvitakka dvitakkavitāro ca avitakkavicāro ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Paṭisandhikkhaṇe vitakkañca vutthaṃ paṭicca dvitakkavitārakkhandhā. Vitakkañca mahābhūte ca paṭicca katattā rūpaṃ. Avitakkavicāramattañca avitakkavicārañca dhammaṃ paṭicca avitakkavicāramatto ca avitakkavicāro ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Avitakkavicāramattaṃ ekaṃ khandhañca vicārañca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paññāya. Dve khandhe ca vicārañca paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe avitakkavicāramattaṃ ekaṃ khandhañca vicārañca paṭicca tayo khandhā katattā ca rūpaṃ paññāya. Dve khandhe ca vicārañca paṭicca dve khandhā katattā ca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe avitakkavicāramattaṃ ekaṃ khandhañca vutthaṃ paṭicca tayo khandhā vicāro ca paññāya. Dve khandhe ca vutthaṃ paṭicca dve khandhā vicāro ca. Dvitakkavitārañca avitakkavicāramattañca dhammaṃ paṭicca dvitakkavitāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Dvitakkavitāraṃ ekaṃ khandhañca vitakkañca paṭicca tayo khandhā paññāya. Dve khandhe ca vitakkañca paṭicca dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe dvitakkavitāraṃ ekaṃ khandhañca vitakkañca paṭicca tayo khandhā paññāya. Dve khandhe ca vitakkañca paṭicca dve khandhā. Dvitakkavitārañca avitakkavicāramattañca dhammaṃ paṭicca avitakkavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Dvitakkavitāre khandhe ca vitakkañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe dvitakkavitāre khandhe ca vitakkañca paṭicca katattā rūpaṃ. Dvitakkavitārañca avitakkavicāramattañca dhammaṃ paṭicca dvitakkavitāro ca avitakkavicāro ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Dvitakkavitāraṃ ekaṃ khandhañca vitakkañca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paññāya. Dve khandhe ca vitakkañca paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe dvitakkavitāraṃ ekaṃ khandhañca vitakkañca paṭicca tayo khandhā katattā ca rūpaṃ paññāya. Dve khandhe ca vitakkañca paṭicca dve khandhā katattā ca rūpaṃ. Dvitakkavitārañca avitakkavicāramattañca avitakkavicārañca dhammaṃ paṭicca dvitakkavitāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Paṭisandhikkhaṇe dvitakkavitāraṃ ekaṃ khandhañca vitakkañca vutthaṃ paṭicca tayo khandhā paññāya. Dve khandhe ca vitakkañca vutthaṃ paṭicca dve khandhā. Dvitakkavitārañca avitakkavicāramattañca avitakkavicārañca dhammaṃ paṭicca avitakkavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicāraṃ khaṇe vitakkañca mahābhūtassa paṭiccasamuppādaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicāraṃ khaṇe vitakkañca mahābhūtassa paṭiccakatattha rūpaṃ. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicārañca avitakkavicāramattañca avitakkavicārañca dhammaṃ paṭicca. Taṃ vitakkā taṃ vicāro ca avitakkavicāro ca dhammā uppajjanti hetupaccayaṃ paṭisandhikkhaṇe. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicāraṃ ekakkhaṇe vitakkañca vatthuñca paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhe vitakkañca vatthuñca paṭicca eko khandho. Dvekkhaṇe vitakkañca vatthuñca paṭicca dve khandhā. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicāraṃ khaṇe vitakkañca mahābhūtassa paṭicca katattha rūpaṃ ārammaṇaṃ. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicāraṃ dhammaṃ paṭicca. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicāro dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicāraṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā piyāla. Dvekkhaṇe paṭicca dve khandhā paṭisandhikkhaṇe piyāla. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkavicāramatto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicāraṃ khaṇe paṭicca tayo khandhā piyāla. Dvekkhaṇe paṭicca dve khandhā paṭisandhikkhaṇe piyāla. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkavicāramatto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicāraṃ khaṇe paṭicca vitakko paṭisandhikkhaṇe piyāla. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicāraṃ dhammaṃ paṭicca. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicāro ca avitakkavicāramatto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicāraṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā vitakko ca piyāla. Dvekkhaṇe paṭicca dve khandhā vitakko ca paṭisandhikkhaṇe piyāla. Avitakkavicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca avitakkavicāramatto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Avitakkavicāramattaṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā piyāla. Dvekkhaṇe paṭicca dve khandhā paṭisandhikkhaṇe piyāla. Avitakkavicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicāro dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vitakkaṃ paṭicca. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicāraṃ khaṇaṃ paṭicca paṭisandhikkhaṇe piyāla. Avitakkavicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca avitakkavicāro dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Avitakkavicāramatte khaṇe paṭicca vicāro paṭisandhikkhaṇe piyāla. Avitakkavicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca avitakkavicāramatto ca avitakkavicāro ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Avitakkavicāramattaṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā vicāro ca piyāla. Dvekkhaṇe paṭicca dve khandhā vicāro ca paṭisandhikkhaṇe piyāla. Avitakkavicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkavicāro dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Avitakkavicāraṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā piyāla. Dvekkhaṇe paṭicca dve khandhā paṭisandhikkhaṇe. Avitakkavicāraṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā piyāla. Dvekkhaṇe paṭicca dve khandhā paṭisandhikkhaṇe. Vatthuṃ paṭicca khandhā, vatthuṃ paṭicca vicāro. Avitakkavicāraṃ dhammaṃ paṭicca. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicāro dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā paṭisandhikkhaṇe. Vatthuṃ paṭicca. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicāraṃ khandhā. Avitakkavicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkavicāramatto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vicāraṃ paṭicca. Avitakkavicāramattā khandhā paṭisandhikkhaṇe. Vicāraṃ paṭicca. Avitakkavicāramattā khandhā paṭisandhikkhaṇe. Vatthuṃ paṭicca. Avitakkavicāramattā khandhā paṭisandhikkhaṇe. Vatthuṃ paṭicca vitakko. Avitakkavicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkavicāramatto ca avitakkavicāro ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā paṭisandhikkhaṇe. Vatthuṃ paṭicca. Avitakkavicāramattā khandhā vicāro ca. Avitakkavicāraṃ dhammaṃ paṭicca. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicāro ca avitakkavicāramatto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā paṭisandhikkhaṇe. Vatthuṃ paṭicca. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicāraṃ khandhā ca vitakko ca. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicārañca avitakkavicārañca dhammaṃ paṭicca. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicāro dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā paṭisandhikkhaṇe. Taṃ vitakkhaṃ taṃ vicāraṃ ekakkhaṇe ca vatthuṃ ca paṭicca tayo khandhā piyāla. Dvekkhaṇe ca vatthuṃ ca paṭicca dve khandhā. Tavitakkā tavicāriṃsa, avitakkā avicāriṃsa dhammaṃ paṭicca. Avitakkāvicāramato dhammā uppajjati ārammaṇapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe tavitakka tavicāre khaṇe ca vatthuṃ ca paṭicca vitakko. Tavitakka tavicāriṃsa, avitakka avicāriṃsa dhammaṃ paṭicca. Tavitakka tavicāro ca avitakkāvicāramato ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe tavitakka tavicāraṃ ekaṃ khaṇe ca vatthuṃ ca paṭicca tayo khaṇā vitakko ca. Piyāla dve khaṇe ca vatthuṃ ca paṭicca dve khaṇā vitakko ca. Avitakkāvicāramattañca avitakka avicāriṃsa dhammaṃ paṭicca. Tavitakka tavicāro dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe vitakkañca vatthuṃ ca paṭicca tavitakka tavicārakhandhā. Avitakkāvicāramattañca avitakka avicāriṃsa dhammaṃ paṭicca. Avitakkāvicāramato dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Avitakkāvicāramattaṃ ekaṃ khaṇe ca vicāriṃsa paṭicca tayo khaṇā piyāla dve khaṇe ca vicāriṃsa paṭicca dve khaṇā. Paṭisandhikkhaṇe avitakkāvicāramattaṃ ekaṃ khaṇe ca vicāriṃsa paṭicca tayo khaṇā piyāla dve khaṇe ca vicāriṃsa paṭicca dve khaṇā. Paṭisandhikkhaṇe avitakkāvicāramattaṃ ekaṃ khaṇe ca vatthuṃ ca paṭicca tayo khaṇā piyāla dve khaṇe ca vatthuṃ ca paṭicca dve khaṇā. Avitakkāvicāramattañca avitakka avicāriṃsa dhammaṃ paṭicca. Avitakka avicāro dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe avitakkāvicāramatte khaṇe ca vatthuṃ ca paṭicca vicāro. Avitakkāvicāramattañca avitakka avicāriṃsa dhammaṃ paṭicca. Avitakkāvicāramato ca avitakka avicāro ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe avitakkāvicāramattaṃ ekaṃ khaṇe ca vatthuṃ ca paṭicca tayo khaṇā vicāro ca piyāla dve khaṇe ca vatthuṃ ca paṭicca dve khaṇā vicāro ca. Tavitakka tavicāriṃsa avitakkāvicāramattañca dhammaṃ paṭicca. Tavitakka tavicāro dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Tavitakka tavicāraṃ ekaṃ khaṇe ca vitakkañca paṭicca tayo khaṇā piyāla dve khaṇe ca vitakkañca paṭicca dve khaṇā. Paṭisandhikkhaṇe piyāla tavitakka tavicāriṃsa avitakkāvicāramattañca avitakka avicāriṃsa dhammaṃ paṭicca. Tavitakka tavicāro dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe tavitakka tavicāraṃ ekaṃ khaṇe ca vitakkañca vatthuṃ ca paṭicca tayo khaṇā piyāla dve khaṇe ca vitakkañca vatthuṃ ca paṭicca dve khaṇā. Dve paccayā saccayā maggena vipattā evaṃ avasesā vīsati paccayā vibhajitabbā vippayuttā. Tavitakka tavicāraṃ dhammaṃ paṭicca. Tavitakka tavicāro dhammo uppajjati vippayuttapaccayā. Tavitakka tavicāraṃ ekaṃ khaṇaṃ paṭicca tayo khaṇā piyāla vatthuṃ vippayuttapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe tavitakka tavicāraṃ ekaṃ khaṇaṃ paṭicca tayo khaṇā piyāla vatthuṃ vippayuttapaccayā. Tavitakka tavicāraṃ dhammaṃ paṭicca. Avitakkāvicāramato dhammo uppajjati vippayuttapaccayā. Tavitakka tavicāre khaṇe paṭicca vitakko vatthuṃ vippayuttapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe piyāla tavitakka tavicāraṃ dhammaṃ paṭicca. Avitakka avicāro dhammo uppajjati vippayuttapaccayā. Tavitakka tavicāre khaṇe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ khaṇe vippayuttapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe piyāla tavitakka tavicāraṃ dhammaṃ paṭicca. Tavitakka tavicāro ca avitakka avicāro ca dhammā uppajjanti vippayuttapaccayā. Tavitakka tavicāraṃ ekaṃ khaṇaṃ paṭicca tayo khaṇā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ piyāla khaṇā vatthuṃ vippayuttapaccayā. Cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ khaṇe vippayuttapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe piyāla tavitakka tavicāraṃ dhammaṃ paṭicca. Avitakkāvicāramato ca avitakka avicāro ca dhammā uppajjanti vippayuttapaccayā. Tavitakka tavicāre khaṇe paṭicca vitakko ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vitakko vatthuṃ vippayuttapaccayā. Cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ khaṇe vippayuttapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe piyāla Taṃ vitakkaṃ taṃ vicāraṃ dhammaṃ paṭicca taṃ vitakkaṃ taṃ vicāro ca avitakkavicāramutto ca dhammā uppajjanti vippayuttapaccayā. Taṃ vitakkaṃ taṃ vicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā vitakko ca piyāla dvikhande paṭicca dvikhandhaṃ vitakko ca vutthuṃ vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe piyāla. Taṃ vitakkaṃ taṃ vicāraṃ dhammaṃ paṭicca taṃ vitakkaṃ taṃ vicāro ca avitakkavicāramutto ca avitakkavicāro ca dhammā uppajjanti vippayuttapaccayā. Taṃ vitakkaṃ taṃ vicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā vitakko ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ piyāla dvikhande paṭicca dvikhandhaṃ vitakko ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ khandhā ca vitakko ca vutthuṃ vippayuttapaccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ khande vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe piyāla. Avitakkavicāramuttaṃ dhammaṃ paṭicca avitakkavicāramutto dhammo uppajjati vippayuttapaccayā. Ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā piyāla dvikhande piyāla vutthuṃ vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe piyāla. Avitakkavicāramuttaṃ dhammaṃ paṭicca taṃ vitakkaṃ taṃ vicāro dhammo uppajjati vippayuttapaccayā. Vitakkaṃ paṭicca taṃ vitakkaṃ taṃ vicārā khandhā vutthuṃ vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe piyāla. Avitakkavicāramuttaṃ dhammaṃ paṭicca avitakkavicāro dhammo uppajjati vippayuttapaccayā. Avitakkavicāramutte khande paṭicca vicāro ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vicāro vutthuṃ vippayuttapaccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ khande vippayuttapaccayā. Vitakkaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vitakkaṃ vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe piyāla. Avitakkavicāramuttaṃ dhammaṃ paṭicca taṃ vitakkaṃ taṃ vicāro ca avitakkavicāro ca dhammā uppajjanti vippayuttapaccayā. Vitakkaṃ paṭicca taṃ vitakkaṃ taṃ vicārā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ khandhā vutthuṃ vippayuttapaccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vitakkaṃ vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe piyāla. Avitakkavicāramuttaṃ dhammaṃ paṭicca avitakkavicāramutto ca avitakkavicāro ca dhammā uppajjanti vippayuttapaccayā. Avitakkavicāramuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā vicāro ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ piyāla dvikhande paṭicca dvikhandhaṃ vicāro ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ khandhā ca vicāro ca vutthuṃ vippayuttapaccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ khande vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe piyāla. Avitakkavicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkavicāro dhammo uppajjati vippayuttapaccayā. Avitakkavicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ piyāla dvikhande piyāla khandhā vutthuṃ vippayuttapaccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ khande vippayuttapaccayā. Vicāraṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vicāraṃ vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe piyāla. Paṭisandhikkhaṇe vicāraṃ paṭicca khandhā rūpaṃ vicāraṃ vippayuttapaccayā khande paṭicca vutthu vutthuṃ paccayā khandhā khandhā vutthuṃ vippayuttapaccayā vutthu khande vippayuttapaccayā. Vicāraṃ paṭicca vutthu vutthuṃ paṭicca vicāro vicāro vutthuṃ vippayuttapaccayā vutthu vicāraṃ vippayuttapaccayā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā piyāla mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ khandhā rūpaṃ upādā rūpaṃ khande vippayuttapaccayā. Avitakkavicāraṃ dhammaṃ paṭicca taṃ vitakkaṃ taṃ vicāro dhammo uppajjati vippayuttapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe vutthuṃ paṭicca taṃ vitakkaṃ taṃ vicārā khandhā vutthuṃ vippayuttapaccayā. Avitakkavicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkavicāramutto dhammo uppajjati vippayuttapaccayā. Vicāraṃ paṭicca avitakkavicāramuttā khandhā vutthuṃ vippayuttapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe vicāraṃ paṭicca avitakkavicāramuttā khandhā vutthuṃ vippayuttapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe vutthuṃ paṭicca avitakkavicāramuttā khandhā vutthuṃ vippayuttapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe vutthuṃ paṭicca vitakko vutthuṃ vippayuttapaccayā. Avitakkavicāraṃ dhammaṃ paṭicca taṃ vitakkaṃ taṃ vicāro ca avitakkavicāro ca dhammā uppajjanti vippayuttapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe viṭuṃ patiṭṭhassa savitakkā savicārakkhandhā mahābhūte patiṭṭhākatattā rūpaṃ khandhā viṭuṃ vippayuttapaccayakatattā rūpaṃ khandhe vippayuttapaccayā avitakkā avicāraṃ dhammaṃ patiṭṭhassa savicāramato ca avitakkā avicāro ca dhammā uppajjanti vippayuttapaccayā vicāraṃ patiṭṭhassa avitakkā vicāramattā khandhā ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ veyyālā khandhā viṭuṃ vippayuttapaccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vicāraṃ vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe vicāraṃ patiṭṭhassa avitakkā vicāramattā khandhā ca katattā ca rūpaṃ khandhā viṭuṃ vippayuttapaccayā katattā rūpaṃ vicāraṃ vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe viṭuṃ patiṭṭhassa avitakkā vicāramattā khandhā mahābhūte patiṭṭhākatattā rūpaṃ khandhā viṭuṃ vippayuttapaccayā katattā rūpaṃ khandhe vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe viṭuṃ patiṭṭhassa vitakko mahābhūte patiṭṭhākatattā rūpaṃ vitakko viṭuṃ vippayuttapaccayā katattā rūpaṃ khandhe vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe viṭuṃ patiṭṭhassa avitakkā vicāramattā khandhā ca vicāro ca viṭuṃ vippayuttapaccayā avitakkā avicāraṃ dhammaṃ patiṭṭhassa savitakkā savicāro ca avitakkā vicāramato ca dhammā uppajjanti vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe viṭuṃ patiṭṭhassa savitakkā savicārā khandhā ca vitakko ca viṭuṃ vippayuttapaccayā avitakkā avicāraṃ dhammaṃ patiṭṭhassa savitakkā savicāro ca avitakkā vicāramato ca avitakkā avicāro ca dhammā uppajjanti vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe viṭuṃ patiṭṭhassa savitakkā savicārā khandhā ca vitakko ca mahābhūte patiṭṭhākatattā rūpaṃ khandhā ca vitakko ca viṭuṃ vippayuttapaccayā katattā rūpaṃ khandhe vippayuttapaccayā savitakkā savicārañca avitakkā avicārañca dhammaṃ patiṭṭhassa savitakkā savicāro dhammo uppajjati vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe savitakkā savicāraṃ ekaṃ khandhañca viṭuñca patiṭṭhassa tayo khandhā viṭuṃ vippayuttapaccayā savitakkā savicārañca avitakkā avicārañca dhammaṃ patiṭṭhassa avitakkā vicāramato dhammo veyyālā paṭisandhikkhaṇe savitakkā savicāre khandhe ca viṭuñca patiṭṭhassa tayo khandhā khandhe ca viṭuñca patiṭṭhassa vitakko viṭuṃ vippayuttapaccayā savitakkā savicārañca avitakkā avicārañca dhammaṃ patiṭṭhassa avitakkā avicāro dhammo veyyālā savitakkā savicāre khandhe ca mahābhūte ca patiṭṭhassa cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ khandhe vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe veyyālā savitakkā savicārañca avitakkā avicārañca dhammaṃ patiṭṭhassa savitakkā savicāro ca avitakkā avicāro ca dhammā veyyālā paṭisandhikkhaṇe savitakkā savicāraṃ ekaṃ khandhañca viṭuñca patiṭṭhassa tayo khandhā veyyālā dve khandhe ca viṭuñca patiṭṭhassa dve khandhā savitakkā savicāre khandhe ca mahābhūte ca patiṭṭhassa katattā rūpaṃ khandhā viṭuṃ vippayuttapaccayā katattā rūpaṃ khandhe vippayuttapaccayā savitakkā savicārañca avitakkā avicārañca dhammaṃ patiṭṭhassa avitakkā vicāramato ca avitakkā avicāro ca dhammā veyyālā paṭisandhikkhaṇe savitakkā savicāre khandhe ca viṭuñca patiṭṭhassa vitakko savitakkā savicāre khandhe ca mahābhūte ca patiṭṭhassa katattā rūpaṃ vitakko viṭuṃ vippayuttapaccayā katattā rūpaṃ khandhe vippayuttapaccayā savitakkā savicārañca avitakkā avicārañca dhammaṃ patiṭṭhassa savitakkā savicāro ca avitakkā vicāramato ca dhammā veyyālā paṭisandhikkhaṇe savitakkā savicāraṃ ekaṃ khandhañca viṭuñca patiṭṭhassa tayo khandhā vitakko ca veyyālā dve khandhe ca viṭuñca patiṭṭhassa dve khandhā vitakko ca viṭuṃ vippayuttapaccayā savitakkā savicārañca avitakkā avicārañca dhammaṃ patiṭṭhassa savitakkā savicāro ca avitakkā vicāramato ca avitakkā avicāro ca dhammā veyyālā paṭisandhikkhaṇe savitakkā savicāraṃ ekaṃ khandhañca viṭuñca patiṭṭhassa tayo khandhā vitakko ca veyyālā dve khandhe ca viṭuñca patiṭṭhassa dve khandhā vitakko ca Tavitakkā tavicārī, khandhī ca mahābhūte ca, paṭicchakkhātatarūpaṃ. Khandhā ca vitakko ca, vittaṃ vippayuttapaccayagataṃ rūpaṃ, khandhe vippayuttapaccayā. Avitakkā vicāramattañca, avitakkā avicārañca dhammaṃ paṭicca. Tavitakkā tavicāro dhammo, piyāla paṭicchakkhane. Vitakkañca vittaṃ paṭi, vittañca paṭicca tavitakkā tavicārā khandhā, vittaṃ vippayuttapaccayā. Avitakkā vicāramattañca, avitakkā avicārañca dhammaṃ paṭicca. Avitakkā vicāramatto dhammo, piyāla avitakkā vicāramattaṃ. Ekaṃ khandhañca vicārañca paṭicca, tayo khandhā piyāla, dve khandhe ca piyāla, vittaṃ vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe. Avitakkā vicāramattaṃ, ekaṃ khandhañca vicārañca paṭicca, tayo khandhā piyāla, dve khandhe ca piyāla, vittaṃ vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe. Avitakkā vicāramattaṃ, ekaṃ khandhañca vittañca paṭicca, tayo khandhā piyāla, dve khandhe ca piyāla, vittaṃ vippayuttapaccayā. Avitakkā vicāramattañca, avitakkā avicārañca dhammaṃ paṭicca. Avitakkā avicāro dhammo, piyāla avitakkā vicāramatte khandhe ca vicārañca paṭicca, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, khandhe ca vicārañca vippayuttapaccayā. Avitakkā vicāramatte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, khandhe vippayuttapaccayā. Vitakkañca mahābhūte ca paṭicca, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, vitakkaṃ vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe. Avitakkā vicāramatte khandhe ca vicārañca paṭicca, katattā rūpaṃ, khandhe ca vicārañca vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe. Avitakkā vicāramatte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca, katattā rūpaṃ, khandhe vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe. Vitakkañca mahābhūte ca paṭicca, katattā rūpaṃ, vitakkaṃ vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe. Avitakkā vicāramatte khandhe ca vittañca paṭicca, vicāro, vittaṃ vippayuttapaccayā. Avitakkā vicāramattañca, avitakkā avicārañca dhammaṃ paṭicca. Tavitakkā tavicāro ca, avitakkā avicāro ca dhammā uppajjanti vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe. Vitakkañca vittañca paṭicca, tavitakkā tavicārā khandhā, vitakkañca mahābhūte ca paṭicca, katattā rūpaṃ, khandhā vittaṃ vippayuttapaccayā, katattā rūpaṃ, vitakkaṃ vippayuttapaccayā. Avitakkā vicāramattañca, avitakkā avicārañca dhammaṃ paṭicca. Avitakkā vicāramatto ca, avitakkā avicāro ca dhammā piyāla. Avitakkā vicāramattaṃ, ekaṃ khandhañca vicārañca paṭicca, tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ piyāla. Khandhā vittaṃ vippayuttapaccayā, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, khandhe ca vicārañca vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe. Avitakkā vicāramattaṃ, ekaṃ khandhañca vicārañca paṭicca, tayo khandhā katattā ca rūpaṃ piyāla. Khandhā vittaṃ vippayuttapaccayā, katattā rūpaṃ, khandhe ca vicārañca vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe. Avitakkā vicāramattaṃ, ekaṃ khandhañca vittañca paṭicca, tayo khandhā piyāla, dve khandhe ca piyāla. Avitakkā vicāramatte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca, katattā rūpaṃ, khandhā vittaṃ vippayuttapaccayā, katattā rūpaṃ, khandhe vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe. Avitakkā vicāramattaṃ, ekaṃ khandhañca vittañca paṭicca, tayo khandhā vicāro ca piyāla, dve khandhe ca piyāla, vittaṃ vippayuttapaccayā. Tavitakkā tavicārañca, avitakkā vicāramattañca dhammaṃ paṭicca. Tavitakkā tavicāro dhammo uppajjati piyāla. Tavitakkā tavicāraṃ, ekaṃ khandhañca vitakkañca paṭicca, tayo khandhā piyāla, dve khandhe ca piyāla, vittaṃ vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe. Piyāla vittaṃ vippayuttapaccayā. Tavitakkā tavicārañca, avitakkā vicāramattañca dhammaṃ paṭicca. Avitakkā avicāro dhammo uppajjati piyāla. Tavitakkā tavicāre khandhe ca vitakkañca paṭicca, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, khandhe ca vitakkañca vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe. Piyāla khandhe ca vitakkañca vippayuttapaccayā. Tavitakkā tavicārañca, avitakkā vicāramattañca dhammaṃ paṭicca. Tavitakkā tavicāro ca, avitakkā avicāro ca dhammā uppajjanti piyāla. Savitakkā savicāraṃ, ekaṃ khaṇañca vitakkañca paṭicca tayo khaṇā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ piyālā dve khaṇe piyālākhaṇaviddho vippayuttapaccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ khaṇe ca vitakkañca vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe piyālākhaṇaviddho vippayuttapaccayā katattha rūpaṃ khaṇe ca vitakkañca vippayuttapaccayā savitakkāvicārañca avitakkāvicāramattañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paṭicca savitakkāvicāro dhammo uppajjati piyālāpaṭisandhikkhaṇe savitakkāvicāraṃ ekaṃ khaṇañca vitakkañca viddhuñca paṭicca tayo khaṇā piyālā dve khaṇe piyālākhaṇaviddho vippayuttapaccayā savitakkāvicārañca avitakkāvicāramattañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāro dhammo uppajjati piyālā savitakkāvicāre khaṇe ca vitakkañca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ khaṇe ca vitakkañca vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe piyālā khaṇe ca vitakkañca vippayuttapaccayā savitakkāvicārañca avitakkāvicāramattañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paṭicca savitakkāvicāro ca avitakkāvicāro ca dhammā uppajjanti vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe savitakkāvicāraṃ ekaṃ khaṇañca vitakkañca viddhuñca paṭicca tayo khaṇā piyālā dve khaṇe ca piyālā savitakkāvicāre khaṇe ca vitakkañca mahābhūte ca paṭicca katattha rūpaṃ khaṇaviddho vippayuttapaccayā katattha rūpaṃ khaṇe ca vitakkañca vippayuttapaccayā atthi avigatā. Savitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca savitakkāvicāro dhammo uppajjati atthipaccayā piyālā natthipaccayā vigatapaccayā avigatapaccayā saṅkhittaṃ. Paccayānulomā sañcā vāda suttā. Hetuyā satta daṃsā ārammaṇe ekavīsā adhipatiyā tevīsā anantare ekavīsā samanantare ekavīsā sahajāte satta daṃsā aññamaññe aṭṭhavīsā nissaye satta daṃsā upanissaye ekavīsā purejāte ekadasā āsevane ekadasā kamme satta daṃsā vipāke satta daṃsā āhāre indriye jhāne magge satta daṃsā sampayutte ekavīsā vippayutte satta daṃsā atthiyā satta daṃsā natthiyā ekavīsā vigate ekavīsā avigate satta daṃsā. Dukkhā. Hetupaccayā ārammaṇe ekavīsā piyālā avigate satta daṃsā saṅkhittaṃ. Yathā kusalatike gaṇanā evaṃ gaṇetabbaṃ anulomaṃ. Paccayāpaccanīyavibhaṅgā vāda na hetu. Savitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca savitakkāvicāro dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ savitakkāvicāraṃ ekaṃ khaṇaṃ paṭicca tayo khaṇā piyālā dve khaṇe paṭicca dve khaṇā ahetukapaṭisandhikkhaṇe piyālā vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khaṇe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Savitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāramatto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetuke savitakkāvicāre khaṇe paṭicca vitakko ahetukapaṭisandhikkhaṇe piyālā savitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāro dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetuke savitakkāvicāre khaṇe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ ahetukapaṭisandhikkhaṇe piyālā savitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca savitakkāvicāro ca avitakkāvicāro ca dhammā uppajjanti na hetupaccayā. Ahetukaṃ savitakkāvicāraṃ ekaṃ khaṇaṃ paṭicca tayo khaṇā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ piyālā dve khaṇe paṭicca dve khaṇā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ ahetukapaṭisandhikkhaṇe piyālā savitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāramatto ca avitakkāvicāro ca dhammā uppajjanti na hetupaccayā. Ahetuke savitakkāvicāre khaṇe paṭicca vitakko ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ ahetukapaṭisandhikkhaṇe piyālā savitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca savitakkāvicāro ca avitakkāvicāramatto ca dhammā uppajjanti na hetupaccayā. Ahetukaṃ savitakkāvicāraṃ ekaṃ khaṇaṃ paṭicca tayo khaṇā vitakko ca piyālā Dvegaṇe parittaṃ dvegaṇaṃ. Vitakko ca ahetukā paṭisandhikkhaṇe piyālā savitakkasavicāraṃ dhammaṃ paṭicca. Savitakkasavicāro ca avitakkavicāramato ca avitakkāvicāro ca dhammā uppajjanti nahetupaccayā. Ahetukaṃ savitakkasavicāraṃ ekaṃ khaṇaṃ paṭicca tayo gaṇā. Vitakko ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ piyālā ahetukā paṭisandhikkhaṇe piyālā avitakkavicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca savitakkasavicāro dhammo uppajjati nahetupaccayā. Ahetukaṃ vitakkaṃ paṭicca savitakkasavicārā khaṇā ahetukā paṭisandhikkhaṇe vitakkaṃ paṭicca savitakkasavicārā khaṇā vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ vitakkaṃ paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho avitakkavicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāro dhammo uppajjati nahetupaccayā. Ahetukaṃ vitakkaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ ahetukā paṭisandhikkhaṇe vitakkaṃ paṭicca katattha rūpaṃ avitakkavicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca avitakkasavicāro ca savitakkasavicāro ca avitakkāvicāro ca dhammā uppajjanti nahetupaccayā. Ahetukaṃ vitakkaṃ paṭicca savitakkasavicārā khaṇā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ ahetukā paṭisandhikkhaṇe vitakkaṃ paṭicca savitakkasavicārā khaṇā katattha ca rūpaṃ avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca savitakkāvicāro dhammo uppajjati nahetupaccayā. Ahetukaṃ avitakkāvicāraṃ ekaṃ khaṇaṃ paṭicca tayo gaṇā. Tayo gaṇe paṭicca eko gaṇo dvegaṇe paṭicca dvegaṇā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā piyālamahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattha rūpaṃ uparā rūpaṃ bahiddhā aṭṭhasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasaṭṭhānaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca piyālamahābhūte paṭicca katattha rūpaṃ uparā rūpaṃ avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca savitakkasavicāro dhammo uppajjati nahetupaccayā. Nahetupaccayā. Ahetukā paṭisandhikkhaṇe vutthuṃ paṭicca savitakkasavicārā khaṇā avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāramato dhammo uppajjati nahetupaccayā. Ahetukā paṭisandhikkhaṇe vutthuṃ paṭicca vitakko avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca savitakkasavicāro ca avitakkāvicāro ca dhammā uppajjanti nahetupaccayā. Ahetukā paṭisandhikkhaṇe vutthuṃ paṭicca vitakko avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca savitakkasavicāro ca avitakkāvicāro ca dhammā uppajjanti nahetupaccayā. Ahetukā paṭisandhikkhaṇe vutthuṃ paṭicca savitakkasavicārā khaṇā mahābhūte paṭicca katattha rūpaṃ avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāramato ca avitakkāvicāro ca dhammā uppajjanti nahetupaccayā. Ahetukā paṭisandhikkhaṇe vutthuṃ paṭicca vitakko mahābhūte paṭicca katattha rūpaṃ avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca savitakkasavicāro ca avitakkāvicāramato ca dhammā uppajjanti nahetupaccayā. Ahetukā paṭisandhikkhaṇe vutthuṃ paṭicca savitakkasavicāro ca avitakkavitakko savitakkasavicāro ca savitakkasavicārā khaṇā ca vitakko ca avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca savitakkasavicāro ca avitakkāvicāramato ca avitakkāvicāro ca dhammā uppajjanti nahetupaccayā. Ahetukā paṭisandhikkhaṇe vutthuṃ paṭicca savitakkasavicārā khaṇā ca vitakko ca mahābhūte paṭicca katattha rūpaṃ savitakkasavicārañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paṭicca savitakkasavicāro dhammo uppajjati nahetupaccayā. Ahetukā paṭisandhikkhaṇe savitakkasavicāraṃ ekaṃ khaṇañca vutthuṃ ca paṭicca tayo gaṇā piyālā dvegaṇe ca vutthuṃ ca paṭicca dvegaṇā. Savitakkasavicārañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāramato dhammo uppajjati nahetupaccayā. Ahetukā paṭisandhikkhaṇe savitakkasavicāre khaṇe ca vutthuṃ ca paṭicca vitakko Savitakkā savicārañca avitakkā avicārañca dhammaṃ paṭicca avitakkā avicāro dhammo uppajjati nāhetupaccayā. Ahetuke savitakka savicāre khandhe ca mahābhūte ca paṭiccacittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe savitakka savicāre khandhe ca mahābhūte ca paṭiccakatattā rūpaṃ. Savitakka savicārañca avitakka avicārañca dhammaṃ paṭicca savitakka savicāro ca avitakka avicāro ca dhammā uppajjanti nāhetupaccayā. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe savitakka savicāraṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca tayo khandhā viyyāraṃ. Dve khandhe ca vatthuñca paṭicca dve khandhā. Savitakka savicāre khandhe ca mahābhūte ca paṭiccakatattā rūpaṃ. Savitakka savicārañca avitakka avicārañca dhammaṃ paṭicca avitakka vicārammatto ca avitakka avicāro ca dhammā uppajjanti nāhetupaccayā. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe savitakka savicāre khandhe ca vatthuñca paṭicca vitakko. Savitakka savicāre khandhe ca mahābhūte ca paṭiccakatattā rūpaṃ. Savitakka savicārañca avitakka avicārañca dhammaṃ paṭicca savitakka savicāro ca avitakka vicārammatto ca dhammā uppajjanti nāhetupaccayā. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe savitakka savicāraṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca tayo khandhā vitakko ca viyyāraṃ. Dve khandhe ca vatthuñca paṭicca dve khandhā vitakko ca. Savitakka savicārañca avitakka avicārañca dhammaṃ paṭicca savitakka savicāro ca avitakka vicārammatto ca avitakka avicāro ca dhammā uppajjanti nāhetupaccayā. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe savitakka savicāraṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca tayo khandhā vitakko ca viyyāraṃ. Dve khandhe ca vatthuñca paṭicca dve khandhā vitakko ca. Savitakka savicāre khandhe ca mahābhūte ca paṭiccakatattā rūpaṃ. Avitakka vicārammattañca avitakka avicārañca dhammaṃ paṭicca savitakka savicāro dhammo uppajjati nāhetupaccayā. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe vitakkañca vatthuñca paṭicca savitakka savicārā khandhā. Avitakka vicārammattañca avitakkañca avitakka avicārañca dhammaṃ paṭicca avitakka avicāro dhammo uppajjati nāhetupaccayā. Ahetukaṃ vitakkañca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe vitakkañca mahābhūte ca paṭiccakatattā rūpaṃ. Avitakka vicārammattañca avitakka avicārañca dhammaṃ paṭicca savitakka savicāro ca avitakka avicāro ca dhammā uppajjanti nāhetupaccayā. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe vitakkañca vatthuñca paṭicca savitakka savicārā khandhā vitakkañca mahābhūte ca paṭiccakatattā rūpaṃ. Savitakka savicārañca avitakka vicārammattañca dhammaṃ paṭicca savitakka savicāro dhammo uppajjati nāhetupaccayā. Ahetukaṃ savitakka savicāraṃ ekaṃ khandhañca vicārañca savitakka savicāraṃ ekaṃ khandhañca vitakkañca paṭicca tayo khandhā viyyāraṃ. Dve khandhe ca vitakkañca paṭicca dve khandhā. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe savitakka savicāraṃ ekaṃ khandhañca vitakkañca paṭicca tayo khandhā viyyāraṃ. Dve khandhe ca vitakkañca paṭicca dve khandhā vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca vitakkañca paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Savitakka savicārañca avitakka vicārammattañca dhammaṃ paṭicca avitakka avicāro dhammo uppajjati nāhetupaccayā. Ahetuke savitakka savicāre khandhe ca vitakkañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe viyyāraṃ. Savitakka savicārañca avitakka vicārammattañca dhammaṃ paṭicca savitakka savicāro ca avitakka savitakka savicārañca avitakka vicārammattañca dhammaṃ paṭicca savitakka savicāro ca avitakka avicāro ca dhammā uppajjanti nāhetupaccayā. Ahetukaṃ savitakka savicāraṃ ekaṃ khandhañca vitakkañca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ viyyāraṃ. Dve khandhe ca vitakkañca paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe viyyāraṃ. Savitakka savicārañca avitakka vicārammattañca avitakka avicārañca dhammaṃ paṭicca Savitakkā savicāro ca uppajjati na hetupaccayā. Ahetukā paṭisandhikkhaṇe savitakka savicāraṃ ekaṅkhaṇe savitakkañca vitthunca paṭicca tayo khaṇapariyāyā dvikkhaṇe savitakkañca vitthunca paṭicca dvikkhaṇaṃ. Savitakkasavicārañca avitakkavicāramattañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāro dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetuke savitakkasavicāre khaṇe savitakkañca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe pariyāyā savitakkasavicārañca avitakkāvicāramattañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paṭicca savitakkasavicāro ca avitakkāvicāro ca dhammā uppajjanti na hetupaccayā. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe savitakkasavicāraṃ ekaṅkhaṇe savitakkañca vitthunca paṭicca tayo khaṇapariyāyā dvikkhaṇe savitakkañca vitthunca paṭicca dvikkhaṇaṃ. Savitakkasavicāre khaṇe savitakkañca mahābhūte ca paṭicca katattā rūpaṃ na ārammaṇaṃ. Savitakkasavicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāro dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Savitakkasavicāre khaṇe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe savitakkasavicāre khaṇe paṭicca katattā rūpaṃ. Avitakkāvicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāro dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Avitakkāvicāramatte khaṇe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vitakkaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe avitakkāvicāramatte khaṇe paṭicca katattā rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe vitakkaṃ paṭicca katattā rūpaṃ. Avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāro dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Avitakkāvicāre khaṇe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicāraṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe avitakkāvicāre khaṇe paṭicca katattā rūpaṃ. Vicāraṃ paṭicca katattā rūpaṃ. Khaṇe paṭicca vitthu. Vicāraṃ paṭicca vitthu ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca pariyāyā bāhiraṃ ārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasaṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca pariyāyā savitakkasavicārañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāro dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Savitakkasavicāre khaṇe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe savitakkasavicāre khaṇe ca mahābhūte ca paṭicca katattā rūpaṃ. Avitakkāvicāramattañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāro dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Avitakkāvicāramatte khaṇe ca vicārañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Avitakkāvicāramatte khaṇe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vitakkañca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe avitakkāvicāramatte khaṇe ca vicārañca pariyāyā katattā rūpaṃ. Savitakkasavicārañca avitakkāvicāramattañca dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāro dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Avitakkasavitakkasavicāre khaṇe ca vitakkañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe pariyāyā savitakkasavicārañca avitakkāvicāramattañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāro dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Savitakkasavicāre khaṇe ca vitakkañca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe pariyāyā katattā rūpaṃ na adhipati. Savitakkasavicāraṃ dhammaṃ paṭicca savitakkasavicāro dhammo uppajjati nādhipatipaccayā pariyāyā sattā. Avitakkāvicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāramatto dhammo uppajjati nādhipatipaccayā. Avitakkāvicāramatte khaṇe paṭicca avitakkāvicāramattā adhipati. Vipākaṃ avitakkāvicāramattaṃ ekaṃ khaṇaṃ paṭicca tayo khaṇapariyāyā paṭisandhikkhaṇe pariyāyā avitakkāvicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca savitakkasavicāro dhammo uppajjati nādhipatipaccayā. Vitakkaṃ paṭicca savitakkasavicārakkhaṇā paṭisandhikkhaṇe pariyāyā Avitakkā vicārā maddhaṅgamā paṭicca avitakka avicāro dhammo uppajjati adhipatipaccayā vipāke. Avitakkā vicārā maddhe khandhe paṭicca vicāro ca cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ paṭiccate khandhe miyyālā. Avitakkā vicārā maddhaṅgamā paṭicca savitakka savicāro ca avitakka avicāro ca dhammā uppajjanti nādhipatipaccayā. Vitakkapaccayā savitakka savicārā khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ paṭiccate khandhe miyyālā. Avitakkā vicārā maddhaṅgamā paṭicca avitakka vicārammatto ca avitakka avicāro ca dhammā uppajjanti nādhipatipaccayā. Vipākaṃ avipākaṃ-avitakka-vicāramattaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā vicāro ca cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ miyyālā paṭiccate khandhe miyyālā. Avitakkā avicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakka avicāro dhammo uppajjati nādhipatipaccayā. Avitakkā avicāre khandhe paṭicca avitakka avicārādhipati vipākaṃ avitakka avicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā miyyālā paṭiccate khandhe miyyālā. Avitakkā avicāraṃ dhammaṃ paṭicca savitakka savicāro dhammo uppajjati nādhipatipaccayā. Paṭiccate khandhe vuṭṭhuṃ paṭicca savitakka savicārā khandhā avitakka avicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkavicārammatto dhammo uppajjati nādhipatipaccayā. Vicāraṃ paṭicca avitakkavicārammattā adhipati vipākaṃ vicāraṃ paṭicca avitakkavicārammattā khandhā paṭiccate khandhe miyyālā. Avitakkā avicāraṃ dhammaṃ paṭicca sattā savitakka savicārañca avitakka avicārañca dhammaṃ paṭicca sattā saṅgahitaṃ. Avitakkā vicārammattañca avitakka avicārañca dhammaṃ paṭicca savitakka savicāro dhammo uppajjati miyyālā. Avitakkā vicārammatto dhammo sayaṃ uppajjati nādhipatipaccayā. Avitakkā vicāramatte khandhe ca vicārañca paṭicca avitakka vicārammattā adhipati vipākaṃ avitakka vicāramattaṃ ekaṃ khandhañca vicārañca paṭicca saṅgahitaṃ. Anantarādhi savitakka savicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakka avicāro dhammo uppajjati na anantarapaccayā, na samanantarapaccayā, na aññamaññapaccayā, na upanissayapaccayā, na ārammaṇasadisaṃ, na purejāta. Savitakka savicāraṃ dhammaṃ paṭicca savitakka savicāro dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Sattā avitakka vicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca avitakka vicārammatto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe avitakka vicāramattaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca miyyālā paṭiccate khandhe miyyālā. Avitakka vicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca savitakka savicāro dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe avitakaṃ paṭicca savitakka savicārā khandhā paṭiccante khandhe miyyālā. Avitakka vicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca avitakka avicāro dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe avitakka vicāramatte khandhe paṭicca vicāro avitakka vicāramatte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vitakkaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭiccante khandhe miyyālā. Avitakka vicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca savitakka savicāro ca avitakka avicāro ca dhammā uppajjanti na purejātapaccayā. Paṭiccante khandhe vitakkaṃ paṭicca savitakka savicārā khandhā katattā ca rūpaṃ avitakka vicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca avitakka vicārammatto ca avitakka avicāro ca dhammā uppajjanti na purejātapaccayā. Arūpe avitakka vicāramattaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā vicāro ca miyyālā paṭiccante khandhe miyyālā. Avitakka avicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakka avicāro dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe avitakka avicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā miyyālā. Avitakka avicāre khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vicāraṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭiccante khandhe miyyālā. Avitakkā avicāraṃ dhammaṃ paṭicca taṃ vitakkataṃ vicāro dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe vutthuṃ paṭicca taṃ vitakkataṃ vicārakhandhā. Avitakkā avicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāramattro dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Arūpe vicāraṃ paṭicca taṃ vitakkataṃ vicāramattakkhandhā. Paṭisandhikkhaṇe taṃ khaṇaṃ taṃ vitakkataṃ vicārañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paṭicca tattha avitakkāvicāramattañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāramattro dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Arūpe avitakkā avitakkāvicāramattaṃ ekaṃ khaṇañca vicārañca paṭicca tayo khandhā pahāya paṭisandhikkhaṇe taṃ khaṇaṃ avitakkāvicāramattañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāramattro ca avitakkāvicāro ca dhammā uppajjanti pahāya paṭisandhikkhaṇe taṃ khaṇaṃ, na purejātamūlake. Yathā tuṭṭhikaṃ arūpaṃ yathā arūpā kātabbā, na pacchājātāti. Taṃ vitakkataṃ vicāraṃ dhammaṃ paṭicca taṃ vitakkataṃ vicāro dhammo uppajjati, na pacchājātapaccayā pahāya, na āsevanāpaccayā. Tattha avitakkāvicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāramattro dhammo uppajjati, na āsevanāpaccayā. Avitakkāvicāramattaṃ ekaṃ khaṇaṃ paṭicca taṃ khaṇaṃ avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāro dhammo uppajjati, na āsevanāpaccayā. Vipākaṃ avitakkāvicāraṃ ekaṃ khaṇaṃ paṭicca taṃ khaṇaṃ na āsevanamūlake avitakkāvicāramattaṃ vipākena saha kaccantena na purejātasadesaṃ kātabbaṃ. Avitakkāvicāramattañca avitakkāvicāramattā kaccantena vipāko dassetabbo, na kammā. Taṃ vitakkataṃ vicāraṃ dhammaṃ paṭicca taṃ vitakkataṃ vicāro dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Taṃ vitakkataṃ vicāre khaṇe ca paṭicca taṃ vitakkataṃ vicāraseraṇā avitakkāvicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāramattro dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Avitakkāvicāramatte khaṇe paṭicca avitakkāvicāramattaceraṇā avitakkāvicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca taṃ vitakkataṃ vicāro dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Vitakkaṃ paṭicca taṃ vitakkataṃ vicāraseraṇā avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāro dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Avitakkāvicāre khaṇe paṭicca avitakkāvicāraseraṇā bāhirā ārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca pahāya avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāramattro dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Vicāraṃ paṭicca avitakkāvicāramattaceraṇā avitakkāvicāramattañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāramattro dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Avitakkāvicāramatte khaṇe ca vicārañca paṭicca avitakkāvicāramattaceraṇā taṃ vitakkataṃ vicārañca avitakkāvicāramattañca dhammaṃ paṭicca taṃ vitakkataṃ vicāro dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Taṃ vitakkataṃ vicāre khaṇe ca vitakkañca paṭicca taṃ vitakkataṃ vicāraseraṇā na vipākāti. Taṃ vitakkataṃ vicāraṃ dhammaṃ paṭicca taṃ vitakkataṃ vicāro dhammo uppajjati, na vipākapaccayā pahāya, na āhārapaccayā bāhiraṃ utusamuṭṭhānaṃ pahāya, na indriyapaccayā bāhiraṃ ārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ pahāya. Asaññācattānaṃ mahābhūte paṭicca rūpaṃ jīvitindriyaṃ pahāya, na jhānapaccayā pañcaviññāṇasahagataṃ ekaṃ khaṇaṃ pahāya bāhiraṃ ārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññācattānaṃ pahāya, na maggapaccayā, na sampayuttapaccayā, na vippayuttapaccayā. Arūpe taṃ vitakkataṃ vicāraṃ ekaṃ khaṇaṃ paṭicca tayo khandhā pahāya. Dve khaṇe paṭicca dve khandhā. Taṃ vitakkataṃ vicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāramattro dhammo uppajjati, na vippayuttapaccayā. Arūpe taṃ vitakkataṃ vicāre khaṇe paṭicca vitakko. Savitakkā savicārā dhammaṃ paṭicca, savitakkā savicāro ca, avitakkāvicāramato ca dhammā uppajjanti napurisadapaccayā. Arūpe savitakkā savicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhavitakkā ca piyālā, dve khandhe paṭicca dvikhandhavitakko ca, avitakkāvicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāramato dhammā uppajjanti navippayuttapaccayā. Arūpe avitakkāvicāramattaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhapiyālā, dve khandhe paṭicca dvikhandhaavitakkavichāramattaṃ ekaṃ khandhaṃ, etaṃ avitakkāvicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca avitakkā savitakka savicāro dhammā uppajjanti navippayuttapaccayā. Arūpe vitakkaṃ paṭicca savitakka savicārā khandhā, avitakkāvicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca avitakkā avicāro dhammā uppajjanti navippayuttapaccayā. Arūpe avitakkāvicāramatte khandhe paṭicca vicāro, avitakkāvicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāramato ca avitakkāvicāro ca dhammā uppajjanti navippayuttapaccayā. Arūpe avitakkāvicāramattaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhavicāro ca piyālā, dve khandhe ca paṭicca dvikhandhavicāro ca, avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāro dhammā uppajjanti navippayuttapaccayā. Arūpe savitakkā savicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhapiyālā, dve khandhe paṭicca dvikhandhabahiddhā aṭṭhasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasatthānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca piyālā, avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāramato dhammā uppajjanti navippayuttapaccayā. Arūpe vicāraṃ paṭicca avitakkāvicāramattā khandhā, avitakkāvicāramattañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāramato dhammā uppajjanti navippayuttapaccayā. Arūpe avitakkāvicāramattaṃ ekaṃ khandhañca vicārañca paṭicca tayo khandhapiyālā, dve khandhe ca vicārañca paṭicca dvikhandhasavitakka savicārañca avitakkāvicāramattañca dhammaṃ paṭicca savitakka savicāro dhammā uppajjanti navippayuttapaccayā. Arūpe savitakka savicāraṃ ekaṃ khandhañca vitakkañca paṭicca tayo khandhapiyālā, dve khandhe ca vitakkañca paṭicca dvikhandhanonatthe novigatā, savitakka savicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāro dhammā uppajjanti nonatthepaccayā novigatapaccayaṃ saṅgahittaṃ. Paccayapaccanīyasaññā vāra suttaṃ. Na hetuyā tatthañca na ārammaṇe sattā, na adhipatiyā sattattañca, na anantare sattā, na samanantare sattā, na aññamaññe sattā, na nissaye sattā, na purejāte sattattañca, na pacchājāte sattattañca, na āsevane sattattañca, na kamme sattā, na vipāke tividha, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge tatthañca, na sampayutte sattā, na vippayutte, ekarājā nonatthiyā sattā, novigate sattā saṅgahittaṃ. Yathā kusalaṭṭhike paccanīyagaṇanā, evaṃ gaṇetabbaṃ paccanīyaṃ. Paccayānulomā paccanīyā. Hetupaccayā na ārammaṇe sattā, piyālā novigate sattā. Yathā kusalaṭṭhike anulomā paccanīyagaṇanā, evaṃ gaṇetabbaṃ. Paccayapaccanīyānulomā, na hetu dukkhā. Na hetupaccayā ārammaṇe suddhassa, anantare samanantare suddhassa, sahajāte tatthañca, aññamaññe bhāvita nissaye tatthañca, upanissaye suddhassa, purejāte ca āsevane pañcakamme tatthañca, piyālā jhāne tatthañca, magge tīṇi sampayutte suddhassa, vippayutte tatthañca, piyālā avigate tatthañca saṅgahittaṃ. Yathā kusalaṭṭhike paccanīyānulomagaṇanā, evaṃ gaṇetabbaṃ. Paṭiccavādo. Sahajātavādopi paṭiccavādasadiso kātabbo. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sukhī attānaṃ pariharāmi, dukkhā muccāmi yathāladdhaṃ, sampattīnaṃ mā vigacchantu kammassakā. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe puggalā, sabbe attabhāvapariyāpannā sabbā itthiyo, sabbe purisā sabbe ariyā sabbe anariyā, sabbe devā sabbe manussā sabbe vinipātikā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhaṃ sampattīnaṃ mā vigacchantu kammassakā. Puratthimāya disāya pacchimāya disāya uttarāya disāya dakkhiṇāya disāya. Puratthimāya anudisāya pacchimāya anudisāya uttarāya anudisāya dakkhiṇāya anudisāya heṭṭhimāya disāya uparimāya disāya. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe puggalā sabbe attabhāvapariyāpannā sabbā itthiyo sabbe purisā sabbe ariyā sabbe anariyā sabbe devā sabbe manussā sabbe vinipātikā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhaṃ sampattīnaṃ mā vigacchantu kammassakā. Idaṃ me puññabhāgena mātāpitu ācariyā ayyakā ayyikā kaniṭṭhā catupaccayā dāyakādīnaṃ piyādīnaṃ apiyādīnaṃ sabbasattānaṃ devatādīnaṃ bhājema. Idaṃ me puññabhāgaṃ mātāpitu ācariyā ayyakā ayyikā kaniṭṭhā catupaccayā dāyakādīnaṃ piyādīnaṃ apiyādīnaṃ sabbasattānaṃ devatādīnaṃ bhājema. Idaṃ me puññabhāgaṃ mātāpitu ācariyā ayyakā ayyikā kaniṭṭhā catupaccayā dāyakādīnaṃ piyādīnaṃ apiyādīnaṃ sabbasattānaṃ devatādīnaṃ bhājema. Sādhu, sādhu, sādhu.